Nza. Omuntu yaaba naanywa amaarwa, ebintu ebyo bibiri nibyo birikushusha kutegana, ekitugu nainga obwonko. Kyonka haihi buri omwe weena naaba aine ekizibu omu bwonko kandi tikugira ngu buri omwe weena aine ekizibu aha kitigu. So haihi buri omwe weena okunywa amaarwa maingi naaba aine ekizibu nkahe? Aha bwonko, engyeri y'obwonko bukukora. Nganya gaza omunda then kandi. Gahenderera omu bwonko. Yes, nikyo kureba omuntu ku akunywa akantu yatayo akacupa kamwe noshanga ngu yaba excited, yashemererwa, yagamba n'ebi atashemereire kugira ata? Nagamba. N'ebi atashemereire kugamba agabe ente ezi ataine. Yes, ahabw'okugira ngu nigaba gaza nkahe? Omu bwonko. So Charity na n'abakutureeba, Buri muntu weena okunywa amaarwa nibagira ngu at least obwonko bwe nibuba butakukora nk'obw'abandi ninga nk'oku yaazairwe. Tihaine hariho empinduka ahari ekyo. Obwonko mbwenu buba slow, buba obunafu. Waaba otataireyo kantu tokubaasa kwijuka n'ebyanyomwazyo. Ku okukatayo oijuka ebya hati, ebya kare tokugira ota? Tokubyijuka. Nitugira ngu ni short term, nooba oine short term memory, long term memory egira eta? Egyenda. Ori aha TVS nakwakira omu makuru agacencwire amaziina ni Mbabazi Charity kandi nyine Sande Brian. Erizooba n'ebiro bishatu by'Okwamukaaga 2026 kandi eshaaha n'ibiri ez'omwebazyo izooba niryo Rwakashatu. Reka tukuhitsye ebiija aha mutwe gw'amakuru nitwija kugaruka n'amakuru agacencwire omu bwijwire. Emitwe y'amakuru neekuhikibwaho. Omugacenciire ekiro eki, omubaro gw'abaikiriza abaajaguza ekiro ky'abajurizi gwaba guri mukye ahabw'endwara ya Ebola. No one left the other. Omwana ori ahagati y'emyaka munaana na n'ikumi yaashangwa afeereire omu beedi y'emiti omuri Mbarara. Abeebembezi nibateekateekwaho okwejumbira omu bushuma bw'ente omuri Mbarara disiturikiti. Chairman w'egomborora aruga aha nte z'abantu aruga aha matungo g'abantu. Emitwe y'amakuru yaaba neekuhikibwaho. Mbabazi Charity na Sandy Brian aga n'amakuru agacencwire omu bwijwire. Abantu 200 nibo baikirizibwa kwejumbira omu kushaba ahabw'ekiro ky'abajurizi ahari Namugongo aha rubaju rw'abakristaayo. Eki kyakorwa nka gumwe aha miringo y'okurwanisa okujanjaara kw'endwara ya Ebola kandi ebarukireho omu ihanga. Omu kushaba oku, abantu 200 nibo baikirizibwa okwenda kwerinda endwara ya Ebola. Okushaba ahari Namugongo orubaju rw'abakristaayo kwayebemberwa mukuru w'ekanisa ya Uganda, Right Rev. Dokita Stephen Kazimba Mugalu kandi yashaba abantu okwehara kushoroora omu nganda, omu diini n'omu by'obutegyeki. Our future polish our destiny. Nti ebyo ebiri mu maaso bye biyamba okulongoosa gye tulaga. So our future is about one tribe, one nation and one worship of God. Ebijja mu maaso biraga nti tugenda kubeera ggwanga limu, tugenda kubeera bantu bamu nga tuwa- nga tusinza The Katonda. martyrs have already taught us this. Abajulizi bamaze okukitulaga ekyo. Band together in unity. Baayokebwa wamu mu bumu. Despite different regions. Si nsonga oba baava wa. We can be united and work together and suffer together despite our different faith. Tuyinza okwegatta ne tusoomoozebwa wamu si nsonga oba tukkiririza mu So ki. long as that faith is pointing at the Savior of the Kasita world. okukkiriza okwo kuba nga kututwala eri Yesu. Hoona yaashaba abaikiriza okwegyera aha bajurizi abaafeereire ediini kurabira omu kukwatanisa n'okuhamira omu nyikiriza zaabo. Ideologies, but we can really solve our problem when we're united. Eby'ebibiina tetukkiririza mu bimu naye tuyinza okwegatta ne tulyoka twanganga ebizibu ebirumba Uganda. This is possible when we put our trust in Jesus Christ. Kisobokera ddala okukkiriza kwaffe bwe tukuteeka mu Kristo Let Yesu. me invite you today Kankwanirize leero to have a moment olyoke ofunewo akaseera to have your life anchored in Christ for peace, for stability amidst hostility. Okushaba oku kwahikwa Minisita Katumba Wamala owaajwekyera gavumenti kandi yashaba abantu okushabira eihanga kuguma omu busingye. Many of you have been around and you know what has been happening. And I think we can also see beyond us, beyond our country, beyond the region, beyond our continent, and even in some areas. You can see what the lack of peace can do and how it can disturb life, even of the innocent, including children and women and old people. So let's all work for peace. Let's all pray for peace and work for peace in our country. Yaajumirira entare eziri omu madiini agamwe kandi yashaba abarikucompana okwegarukamu. Let's break those walls, the walls of political differences, the walls of religious differences, the walls which are real artificial. Obwa Ruhanga mbwenu nirwo runaku oru rwatureeta aha nirwo turikwijuka itwe turi abaramazi b'ebigyere nitutambura ahabw'abajurizi abo turikubeekwasa na hati omu bwire obu obu turimu tube turi ab'okuramagana migongo kwonka ahabw'oburwaire oburiho tikyabaasika mbwenu nitwongyera kwekwasa abajurizi abo turikubashaba ngu oburwaire oburi omu ihanga ryaitu n'ery'abandi n'ensi yoona nka Ebola za korona n'ebindi kokoro kansa nturira ngu esaasi omu marwariro neeyongyera kutemba shukaari twongere kubashaba Ruhanga embabazi ezi yareesire buriya n'eri izooba kiziine. Firira eddiini yaffe. Abajulizi abo baatukola bulungi nnyo kubanga baatutemera ekkubo naffe mwe tusimbye okulaba nga tusemberera Katonda. Abavubuka bonna tebali bubi nnyo, abamu bafuba era mulimu abanafu. Kati twagala abajulizi ba Uganda nga bayitira mu bana abasoma ate basikeyo bali abakyanafuye. Manyi ng'Omukama abakutteko enneema ye teremererwa, abavubuka abo nabo bajja kujja ate bagoberere Omukama naddala mu bulamu obw'amasakalamentu ate n'okumuweereza mu buvunaanyizibwa obw'enjawulo. Omu kushaba oku hahikamu omuhangu omu by'amagara Aloysius Magezi kandi hariho ebi yagamba aha ndwara ya Ebola. Nkaitwe abantu ab'omu kyaro munonga eky'amaani n'okunaaba omu ngaro na saabuuni na n'obutakwatana n'omuntu ahabw'okuba nitureeba ngu Ebola egi neeruga omu body fluids ninga shi omu maizi ag'okuruga omu mubiri gw'omuntu. Omuri aga amaizi twinemu nk'amacwante, etuutu, enkari, eshagama n'ebindi byona. Iwe waramanya ngu omuntu waawe noiruka nookora eki ninga shi oine nk'ekironda ekironda ky'amaani munonga nikibaasa kurugamu paasi. Ebyona nibireeta waabikwataho na n'okwegaita nk'oku bakingambira nakyo nikureeta ki? Nikureeta Ebola. Gashakwa Jimmy Muhumuza na Sunday Kabaragara William. Mwebare abashatu baitu b'amakuru. Abaikiriza omu Uganda eriizooba bakyera omu maramizo okwijuka abajurizi abaferire ediini omu mwaka ogwa 1886 barikwitwa owaabaire ari omugabe wa Buganda Mwanga II ahabw'okwikiriza kwabo. Aho omuri Mbarara aha ekereziya ya Uganda Martyrs abatebeekanisa misa mushanju nk'omuringo nk'omuringo ogw'okurwanisa okujanjaara kw'endwara ya Ebola. Omu kushaba kw'ekiro ky'abajurizi ahari Uganda Martyrs Parish aha omu rurembo rwa Mbarara, Rev. Father Didas Kasapuri, Bwana Mukuru wa Uganda Martyrs Parish yaaha bimwe aha byafaayo by'ekereziya egi kandi yaahamya ku Parish ya Uganda Martyrs yaahitsya emyaka nkaaga erikwetererwa amaziina g'abajurizi. Nikushemererwa ahabw'okuba egi parish eketererwa abajulizi ba Uganda erikuba rwenda 66, Bishop w'eitwaro eri Jean Marie Oje owabaire nayebembera eitwaro eri akakunda ngu emyaka ebiri yahweireho abajurizi baije kurangirwa nk'abajurizi ekibeeta canonization omuri Rooma ebiro 14 okwezi kwa ikumi. Egi parish nayo ebaga naha mugisha ogwo. So egi parish eyeterwa abajurizi ba Uganda ekaba neterwa Bikira Maria wa Fatima kumara emyaka ebiri eri ahansi ya Nyamitanga so yatongozibwa nka parish hati yahitsya emyaka nkaaga omwaka ogu nijaguza abajurizi ba Uganda. Parish ya Uganda Martyrs neteekateeka kwombeka eijukizo erikwija kutandika kureeta abaramagi okugireeba. Ni parish eri omu rurembo, tukaba twine haruguru hati bagisharaho bagiha parish eyaayo, hati twine twesigarire kunuya ekicweka eki, twasanga n'ahandi hati nibagaruka owaabo, byona ekaba eri Uganda Martyrs Parish. So egi parish ni parish eine amaani kandi eine omuhimbo nk'oku naabagambiire, twine nituteekateeka kwombeka ekereziya mpango, ei turikuteekateeka n'okushutamisaho abantu barikurenga enkumi ishatu ahabw'okuba erimu zaagaari ibiri kandi erimu parking z'ahansi na ahaiguru aha mutwe hariho abariyo abakushaaga omu kereziya omunda baza ahaiguru aho na n'abarambuzi so apart from kugira ngu n'ekereziya y'okushabiramu neija kuba eri ekereziya y'oburambuzi. Buri kiro ky'Abajurizi, Uganda Martyrs Parish netambuza ebisigarira by'Omujurizi Karoli Rwanga Father Didas Kasapuri yaheereza abaikiriza entanda y'obutumwa. Kwonka twine n'Obukaturiki bwonka, kwonka n'Abakristaayo n'ezindi diini zoona nitukwatanisa ahabw'okuba twena turi abantu ba Ruhanga. So obwento omuhanda gw'obushera abantu tubukora hamwe, ebintu tubikora hamwe, Christmas na Easter carols tuzikora hamwe, ekirikworeka ngu twena turi abantu ba Ruhanga. By the way ekiriyo nikitwita n'okwenda kwebaganisamu. Twayemanya nk'abantu ba Ruhanga, rukundo ya Ruhanga twena neturundaana turi abaana ba Ruhanga. So twaba tukwatanisa omu muringo ogwe, buzima ensi yaitu neebaasa kutunguuka neeba gye. Ebindi tubishomere kwonka eitima, Ibyo ebindi tubishomere kwonka rwango, Ebindi tubishomere kwonka obwinazi. Omuganda omu kujaguza ekiro ky'abajurizi omu parish ya Kinaahi omu disiturikiti ya Ibanda abaikiriza baashabwa obutashushana abaitsire abajurizi. Kigwire kwita omuntu wa Ruhanga ataine rubanja, waateeza eshagama nooza kugira ota? Nooza kugihurikira. Ka kikabahoga! Omuntu ari ahansi y'ebigyere bya kabaka kuhabura kabaka. Kabaka Mwanga ati ekitambi ky'ebyarwatu rwe ati iwe nompabura n'oha? Abajurizi abaitsirwe bakaitwa okujeemera ekiragiro ky'omugabe wa Buganda owaabaire ariho omu bwire obwo, Kabaka Mwanga. Okushaba oku kwahikwamu abany'ishengyero kandi abeehanangiriza abaikiriza aha kiro eki. Eihanga ryaitu abeebembezi b'eihanga nabo barunga nabo Ruhanga ku ari yaakora ekibi haagira yaamubuuza ati, Mwebembezi w'ekintu eki waakora ni hanu? Abamwe nibaitwa. Baatandika kubuuza abeebembezi abakuru. Abamwe nibateerwa omu bihome. Mbwenu aha izooba eri twaba nitwijuka abajuzi ba Uganda, tusabe. Nikimanya ngu tukabaire turi Namugongo kwonka ahabw'Ebola omukuru w'eihanga akakyendereza yashohoza amabaraha ngu ekiro eki tuzaguze omu parish ezindi. Nimbashaba mukore n'amaani tubone sente. Twabona sente, ekereziya neeza kutebekana, emirimo ya gavumenti erikutebekana, abaana nibashoma, amaka gaitu gatebekana. Omu kyegyeso kya Faather eki yaanayegyesa, yaagira mbe naakwataho okwija tukore tureebe abajurizi batubereka eky'okukora ki kandi twena tube abahikiriire omu bikorwa byaitu. Nitwiza aha ahabw'okuhimbisa abajurizi n'okuhaisa Ruhanga ekitiinwa. Abaramagi n'aba. N'aba Paarisi eya Kihani harimu n'aba Paarisi eya Nyabushikye. Nsiima Ruhanga omuringo gw'omutaano ahabw'ebirungi ebi atuhaire. Nimusiimira emyaka ei naamara omu nsi omu ahabw'okuba naahitsya emyaka yangye 69. Nimusiimira obwebembezi. Ndi kansara w'abakuzire ndigire kurahira. Abwa TV West ndi Ssenyomo Gideon na Timothy Mushabi. Webale Ssenyomo Gideon. Right Rev. Francis Aquirinus Kibira, omureeberezi w'obureeberezi bwa Kasese yashaba abaikiriza okumanya amakuru g'abajurizi abaafeereire ediini. Ogu naagira ngu okuza Namugongo tikirikumanyisa okwijuka abaafeereire ediini ngu kureka buri omwe agume akore ekihikire. Right Rev. Francis Aquirinus Kibira, omureeberezi w'obureeberezi bwa Kasese yaagamba ebi omu misa y'okwijuka ekiro ky'abajurizi omu tauni eya Kasese. God knows your hearts, all of us, and everybody out there. Let us be good people. We always say God is good. Even if you don't believe in God, be a good person. Bishop yaashaba buri omwe okushabira eihanga eririyo nirirwanisa endwara ya Ebola. Let us pray for our country. Let us pray for our health workers. They have a very, very delicate work to handle Ebola patients. You know it very well. Let us all be martyrs in our families. We shall give you the full accountability of all that we have received and what we have spent, and probably our starting point for 2027. The committee in charge of finance is working out and is compiling all those details. We have received that from government of the Republic of Uganda. Right Honourable Kure Benson Baltazare, enganzi y'obusinga bwa Rwenzururu owahika omu kushaba oku, yaashaba abaikiriza okumanya ahabw'enki Yesu Kristo yaabafeereire. Jesus Christ died because of the love he had for us. How do we also, as a people, demonstrate that we love each other? We are aware that we have different tribes, that we have different clans, that we are different in one way or another. Do we love one another? Let us live a blessed life. Let us live that our lives and our works bless other people. Amina. Live in such a way today. Live in such a way throughout this year that your life, your way of living, the way you do things will bring blessings to other people. Justin Muhindo, Assistant rdc wa Kasese District yaagira ngu ab'ebyokwerinda betebeekanise okukuratira engyenderwaho y'okurwanisa endwara ya Ebola. As security, we have played our part. We have sensitized the community, and we have also observed that the SOPs are being observed. And this is what has happened today. At the entrance, we had to clean our hands. Obureeberezi bwa Kasese bugarukire bwaheebwa omugisha ogundi okutebeekanisa n'okukurira okujaguza kw'ekiro ky'abajurizi omwaka ogurikwija ahabw'orubazo rw'abakaturiki bwanyima y'okuremwa omwaka ogu ahabw'endwara ya Ebola. Omugandi, abaikiriza omuri Kyegegwa baahigwa okwehayo omu kwikiriza kibahwere okutamburira omu bigyere by'abajurizi. Byagambirwe omu kushaba kw'okwijuka ekiro ky'abajurizi aha kereziya ya Kako Catholic Church omu tauni kanso ya Kyegegwa. Busa muntu akwija kutunga ohikiriire ateehaireyo. Busa muntu akwija kutunga ohikiriire okakusanga omu kitabu kyawe obyamire. Busa muntu akwija kutunga ohikiriire okakusanga omu bwongo bwawe okariire. Busa muntu akwija kutunga ohikiriire otaine ebikorwa ebirungi ebi orikukora. Ebyeshongoro by'abajurizi byayeshongorwa kandi abakristo bainamira ebisigarira by'abaafeereire ediini. Mu butongole omwaka gw'enkumi ibiri na gumu nibwo Bishop Kalanda omugenzi yataahize ebisigara by'abakaiso omu ekereziya enu ey'omukako. Byali biri okwezi mwenda Okwaikumi ibiri. Ngu habwokuba abakaiso bo bakaba kasinga baali bataine okwikiriza n'okwehayo, bakaba batakusobora kwikiriza kwehayo okufeera ediini kandi n'okwongera nibahondera Kristo nk'oku yafiire. Nabweki kikaba kitarukusoboka. Nabweki naitwe nk'Abakristo abakyali bomeezi, twine kurora omu bintu ebikutwizire tube n'okwikiriza. Abajurizi ana na bataano nibo baitsirwe Kabaka Mwanga, 22 kuruga omu diini y'Abakaturiki, 23 kuruga omu diini y'Abakristaayo. Gashakwa Gilbert Muhanguzi na Philp Murangira. Omuganda Makuru Bishop w'eitware erya Kabale Diocese Right Rev. Callist Rubaramira yashaba abaikiriza okwerinda kuhakanisa obuhabuzi obu abahangu b'eby'amagara bateireho okurwanisa endwara eya Ebola. Bishop Rubaramira naagira ngu abantu baakuratira obuhabuzi bw'eby'abamagara okurwanisa Ebola, buri kimwe nikiija kworoba. Yaagamba ebi obu yaaba ayebembeire misa y'okwijuka ekiro ky'abajurizi aha kereziya ya Rushoroza Cathedral omuri Kabale District. Niinyenda kwongyera naabagira ngu twari turi kuza Namugongo ahabw'endwara ya Ebola. Egi ndwara ni mbi kandi neekwata kubi, n'ahabw'ekyo ntaire standard procedures Father Austin yaayetaagisa naija kubeegyesa kwonka tumanye oku turatwaze. Baagira ngu tunaabe, tutaaze omu beseni, amaizi agari omu beseni okaguma orikukoramu orikunaaba, nibagira ngu gakushukyeere. Bakabonabona, kwonka tibarehwire matsiko. Nikyo twahurira na n'obu kyo mukutari ekirintaanisa na rukundo ya Ruhanga, oba ni kubonabona, oba ni njara, oba ni minyangararo, omuri ebyo byona nimanya ngu ndi omusinguzi omuri Kristo. Ahari Christ the King Parish eya Kabale, Misa yaayebemberwa Dean Cyril Arthur Ayebazibwe kandi yaashaba abaikiriza okugumisiriza okurabanisibwamu oku barikurabamu. Obusaasi bwona obu orikurabamu, bugambire Mukama. Kandi omwesigye oku enyina-emwe mushanju n'Abajurizi ba Uganda baakozire, haza bakatunga ekitiinwa omu Bukama obw'omu iguru. Iwe Mukristo we ori aha, iwe muntu we ori aha, orikugumisiriza, okashaba, kandi okagira amatsiko omuri Mukama, Oine omugisha. N'obu turaabe nituteganisibwa omu nsi egi, omu mirimo yaitu n'omu bindi byona, kwonka ahabw'embabazi za Ruhanga n'ahabwa rukundo ye, obusinguzi nibwija kuba obwangye hamwe na n'obwawe. Omu gandi g'ekiro ky'Abajurizi, omureeberezi w'obureeberezi bwa Kigezi, Gad Akanjuna, yaashoboorora amakuru g'ekiro ky'Abajurizi. Aba batsigazi bakatoorana kugira ngu tibarikuza kwehakana Yesu, tibarikuza kwehakana ekirungi eki eki baabaire baabwine, baabigamba omu maisho ga Kabaka Mwanga. Obumwe nangwa niinyebuuza, eriigyenda ni bangahi abu orikutunga ekigambo ekyo Yehakane okire, nari kigumemu ofuke. Ni bangahi? Yayehanangiriza Abakristaayo okukuratira ebiragiro ebiteirweho okwerinda endwara ya Ebola. Ekyo nikyoreka ngu endwara egi ya Ebola neita kandi omwebembezi w'eihanga aguma natuhwera kugira ngu arinde amagara gaitu ahabw'okuba nabwo n'obujunanizibwa bwe. Mbwenu nimpiga imwe abampurira n'abandeeba abarikwigura amakanisa Muri kazaara mwe muteho eby'okunaaba omu ngaro, nk'oku SOP zituragiira. Ahabw'omwaka ogu, okwijuka ekiro ky'Abajurizi ba Uganda kwaba okw'omutaano ahabw'okubarukwaho kw'endwara ya Ebola. Gashakwa Nelson ahimbisibwe. Webare Nelson ahimbisibwe reka tuhumireho nitugaruka n'amakuru agarikukurataho. Agarikukurataho nigakuhikibwaho. Movit All Day Toothpaste meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. Agarikukurataho, UNHCR beemeriize okureeta empungi ahabw'okukinga emyatano ya Uganda na Democratic Republic of Congo. Zi aha by'obwegyese nibikuhikibwaho. Kitagata Farm Institute. Amaziina ndi Muheereza Amon kuruga omuri Mbarara Hawkers Sacco. Omwegi orikundeeba naaba ninkureetera obuhabuzi kugira ngu school fees okubaho omu bazaire n'okukushashurira omu bwire n'okuza omu ishomero rirungi tikikumanyisa ngu noija kuhika gye. Oine kwekwatsa Ruhanga ahakuba Ruhanga niwe arikukubaasisa omuri byona. Shoma, shaba reero obaase kuhika gye kandi na future yaawe ebaase kuba nungi erikuhaisa Ruhanga ekitiinisa. Ebyo eby'okugira emyenda ebiri nitubareeba nimuhindura yunifoomu omu taxi park n'ahandi mukaza omu bitabakwaitseho. Kikira aha ishomero otandike n'abandi beegi kikuheere obutashiisha bwire nk'oku eri taamu ya kabiri obaase kuhika gye nyentsya yaawe ebaase kubonera. Obuhabuzi aha by'obwegyese bwaba nibukuhikibwaho. Kitagata Farm Institute. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. At Finns Medical University, we offer online postgraduate diploma in medical education, Bachelor of Medicine and Bachelor of Surgery, MBCHB, Bachelor of Pharmacy, Bachelor of Medical Laboratory Technology, among others, Diploma in Clinical Medicine and Community Health, Diploma in Medical Laboratory Technology, among others, and certificate programs. Finns Medical University, a chartered medical university in East Africa and is located in Fort Portal. Apply now for the March or July August intakes. Visit our offices or apply online on our website or contact us for details. Finns Medical University, saving lives, our passion. Feathers, sanitary pads with Hamwe na ABC Feathers Sanitary Pads tokujwara bukuumi bwonka kwonka niziija hamwe n'obusingye bwingi. N'amaani g'okunyunyuuta hamwe n'ebishengye bine by'obukuumi kandi n'amapapa gaazo ni maraingwa agarikukureetera okwekunda n'obusingye eizooba ryona n'ekiro. Quality pads, affordable price. Pads ezi zikasiimwa na awadi za Burengyerwa-izooba ya Afrika. Feathers Pads nizireetwa omu sayizi nyingi aharimu empango n'eza buriijo kandi niziija na pant liners za busha okukuyamba omu mbeera zaawe nk'omukazi. Feathers sanitary pads. ABC Feathers Sanitary Pads, Okworoba, amaani, obusingye. Feathers Sanitary Pads, obukuumi bw'omutaano omu bwire bw'omutaano. Manager, ogiitwa wagiitwa kwonka abantu omu kidaara kabatakagiiremu, MC takaizire, DJ akirimu nawayaringa ebyoma, tugumisirize eshaaha nk'ibiri. Bantu mwe reka turuge omu muzaano tugume tukwate eshaaha. Twagamba shaaha mushanju zibe shaaha mushanju. Twikiriza ngu okushara keeki ni shaaha mushanju. Nizo ezi zenyine. Ndiyo ninshara keeki tukaza aha kunywa embogo. Nawe ensi yoona n'esente kwonka ntanywire embogo. Ninkushekyerera ninkuteganisa weena niinyenda embogo yonka. Oine embogo ka naaba murungi ayi bambe ninkukorera. Ayi mukama wangye okagarukamu eshaara zangye. Skylight Hotel ereetsire obuheereza bw'omurembe omuri Mbarara City ahi barikuheerereza burekifasiti nk'akatogo, omuleti, rolex, shumbusha, chapati, chai y'amate, ey'omukaru, akatunda k'omurembe n'ebindi. Baineyo na kyamushana erikutandika shaaha mukaaga z'eihangwe. Nibateeka enkoko, embuzi, eky'enyanja, mucemo, obushaza, akaro, ekitookye, ekyozi, emondi, greens, obutura, eshwiga kandi eky'okunywa nikigyenderaho. Hey! Manya baine oburaaro burungi bw'omurembe aha beeyi nungi kandi warara Skylight Hotel Mbarara City, breakfast n'eya busha. Baine rooms eziri self contained, DSTV, security eri gye kandi parking neyemariirira. Baine ebaara y'omurembe, pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kakye aha Vision Empire oruguuto orwatoora Katete. Ijuka ngu nibo ba dayirekita ba Skylight Hotel Rukungiri. Ebirikukiraho teera nooti 779 18 58 38 ninga nooti 7 nooti 6 36 36 33. Eby'okwombeka byongyera kworoba! Kankwanjurire Ankole Clays Limited abarikubumbira eby'okwombekyesa nk'amategura, amatafaari n'ebindi bingi kandi by'omutindo gw'ahaiguru nka Mangalore Tiles, Portuguese Tiles na Flat Top ag'emigongo. Reero bakwinire amatafaari ga buri muringo nka Fire Bricks, Max Pans, Interlocking Bricks, Otebwe Partitioning Blocks. Obumoori buri obwabuzire bwena babwine nka Z-Vent, Torino, Venezia na Sisa, Bakwaine na Pompeii, Malta, Double Pompeii, mbwenu abombeki na ba engineers na contractors mwena, Ankole Clays baaborobezaho. Byona barabibumbira muri Mbarara omu ibumba erishugaine barakozesa tekinologiya eri superior. Eki orabyombekyese kihangare nka bendera ya Uganda. Bashanga ahari mailo munaana, Mbarara Kabale Road. Esimu, nooti 772 44 15 96. Ankole Clays Limited, tugyende twombeke! Hoona shi kampani ezirikutwara abantu aheeru ziri nkahi kanaaraha? Kakyaine we! Yaaba tindatiine. Agandi mu Noogamba ki? Oriyo oriyo Aha. protocol ogumire? Ninshaba onyambe. Nyine ekyene maawe eki, nyenda kukitwara aheeru. Bangira ngu hariho abantu Ah, ah, abarikutwara. rekyera aho, rekyera aho. Abakutwara abantu aheeru abeesigwa nibabeeta aba Hays Recruitment Expert. Reeba bari hariya Amazon Building. Mwije mbatware. Tutware. Biito nyine. Ontware ahu orikwenda. Itwe aba Hays Recruitment Expert nitujaguza emyaka ikumi omu buheereza obw'okutwara abantu aheeru. Reero abambarira nitushangwa aha Amazon Building, nooti 74, nooti nooti nooti, emwe nooti nooti nooti. Ofiisi zaitu eza Kampala nizishangwa Rubowa opposite na Quality Supermarket. Esimu, nooti 7, ina emirundi ena, itaano emirundi ena, ninga nooti 7, 4 nooti, emwe ibiri ishatu ina itaano mukaaga. Hays Recruitment Expert! Go Hays! Go better! Okashusha tiiwe waagyenda. Nkazoora omufarati murungi kandi ogworobi Rose Foam ndikuhangaara Kwonka obyamanshemererwa n'ogw'omutindo Rose Foam ensi y'okushemererwa kwangye. Okuraara gye nikureeta okuhangaara n'okuteekateeka gye. Omugongo tokubyama gye, noimuka orikushaasha, hindura emibyamire yaawe. N'omufaratsi gwa Rose Foam nigwo mufaratsi gwa famire. Buri muringo gwona ogw'omufaratsi guriho. Ninkukunda hati nyencakare n'ebiro eby'omu maisho Rose Foam ensi y'okushemererwa kwangye. Rose Foam ensi y'ebirooto birungi. Tumu Medical Institute erashangwa omuri Rugongo, Karungu Buhweju District. Barakira abeegi aboojo n'abaishiki okwija kushoma satifikeeti y'obunaasi, Nursing, satifikeeti y'obuzaalisa, Midwifery, Diploma y'obunaasi Extension, Diploma y'obuzaalisa Extension. Eitendekero rihandiisibwe omu bwijwire omu Ministry y'eby'obwegyese n'emizaano kandi ryine na centre number okuruga mu UNIMEB. Eitendekyero ryine entandisa bw'obuheereza obu, Skills Lab eijwire eby'okushomeraho, abashomesa batendekirwe gye, library eijwire ebitabo, intaneti na Wi-Fi ya busha bw'abeegi na staff, eigwariro ry'okuragurira abeegi baagwara, entambura ya busha bw'abeegi baaba barahuumura na baaba barahuumuruka, ebyokurya biri fureshi kuruga mu faamu z'eitendekyero. Abeegi boona baratunga oburaaro bwa busha. Omwanya ni muhango kandi gweherereire ahabw'abeegi kushoma kurungi. Abeegi abarashoma saatifiketi Barishashura siringi milioni 1,050,000, aba dipuloma siringi milioni 1,400. Okumanya ebirakiraho, teera noti 757 75 73 11. Excellent innovation and diversity in health. Omukolo ogutaliiko Coffee Kombucha. Baleeta omukolo gwabwe. Nabagamba embaga nga teriiko Coffee Kombucha nga tuli Buganda Kombucha abantu tebajja kujja. Namugamba omuwala nga Buganda Kombucha agaana abantu okujja ku mbaga. Aba Buganda Kombucha muleete wano Coffee Kombucha na Buganda Kombucha embaga bagituziiriridde. Bagambe ku mbaga tekuli bantu. Buganda Coffee Kombucha. Buganda Kombucha kati wa siringi 1000 lwokka ne Buganda Coffee naye ali ku 1000 lwokka. Buganda, Buganda, Buganda Kombucha. Kurukayo omu kahuumuro, ekitongore ekirikureeberera empungi ekya United Nations High Commission for Refugees nibagira ngu bemereize okwakiira empungi omu Uganda okuhitsya obu emyatano ya Uganda na Democratic Republic of Congo eraigurwe. Emyatano egi ekakingwa aha kutandika kw'esande ehweire bwanyima y'okubarukaho okw'endwara eya Ebola omuri Congo. Emyatano ya Uganda ekingirwe ni Bunagana, Muwaka, Nyabwishenya na Nteeko kandi ekakingwa bwanyima y'okubarukaho kw'endwara ya Ebola ey'ekika kya Bundibugyo strain omuri Democratic Republic of Congo. Okugikinga kigyendereire okurwanisa okujanjaara kw'endwara egi. Jimmy Olwanaga kuruga omu kitongore ky'empungi ekya United Nations High Commission for Refugees naagira ngu okutambuza empungi nikwija kuba kwemereziibwe barikureeba embeera y'endwara ya Ebola oku erikutambura okuhitsya obu emyatano eraigurwe. As of today, we have 793 new arrivals at the transit center. This one after we have relocated 524 to Nakivale this morning. And as UNHCR and government right now, with the Ebola outbreak declared in DRC, we are trying to decongest the transit center. We want to make sure that whoever is here is taken to Nakivale so that we don't have a confined place where they're staying here, because if something happens, it becomes very difficult for them. Ayehanangiriize empungi ezirikutoroka kuruga omu Uganda kugaruka omuri Congo n'okugaruka omu Uganda okurekyera aho omuze ogu agumize ngu nibaza kwongyera kujanjaaza endwara omu bantu abagyerinzire. Some of them also tell us they still want to go and check their places if it's okay, so that maybe they can return. Others actually goes back, they say, because they have separated with their family members, they want to go and look for them, or they've got the information that they're somewhere, they're going to pick them. Our system is very good, that one will register you in the system. Even if you come back, we cannot register you again. Because also what we do as a standard procedure is that whoever arrives at the transit center, we do the initial screening in our system. Hoona asiimire abanyakisoro ahabw'okukwatanisa okwerinda Ebola n'okuhwera empungi. Actually, we had seen an increase in the number of new arrivals coming in before the Ebola outbreak, because from the month of April, the month of April alone, we have received over 2,000 new arrivals. And the month of April had also increased. Actually, I think we are also about 1,800 already. So those who are already in the transit center are being relocated to our settlement areas. But we want also to clear that transit center, to have nobody there, because even the resources in terms of feeding them is not there. The partners are constrained with resources, and the Uganda government is also struggling to ensure that we deliver services, not only looking for Ebola, but even people have to get their salaries. Omuri Democratic Republic of Congo endwara ya Ebola eriyo neeranda nk'omuriro gw'ekyanda kandi aha omu Uganda abantu 9 nibo barikuteekateekwaho kuba baine endwara ya Ebola. Gashakwa Keita Tuzarirwe. Keita Tuzarirwe. Abeebembezi omu district ya Bundibugyo ababingirwe ah'eitaka rya Matonga nibagira ngu baine amasiko maingi omu kabineeti ensya okubahwera kukora aha nshonga z'eitaka ryabo. Omu disitulikiti ya Bundibugyo abantu barikurenga 10,000 bakabingwa ah'eitaka ryabo nikwo kutamu irindiro ry'enyamaishwa erya Semuliki National Park. Aba nibagira ngu gavumenti ekabeebwa kandi batwire nibayayaana kumara obu obwire bwona ngu kwonka baine amasiko omu kabineeti ensya ngu neija kukora aha nshonga zaabo aha murundi ogu. Aware of Harriet's hard work and her influence in government, we know this is the time Harriet is going to speak for us, the Matongo Displaced People's Association in Bundibugyo, because people were driven out of their lands in Matongo, and that area was now gazetted by the government to become a national park, but the people are scattered everywhere. They have become impoverished because of lack of land. We thank the government for having remembered us. We thank the government for having really thought of Bundibugyo. In many cases, we have lived without a leader at a ministerial level. So picking our own daughter to serve at the national level, we can't take it for granted. Itaka eririkugambwaho omu bwire bw'owabaire ari President Milton Obote rikaba niryetwa Matongo Forest kandi obwahati Niryo baahindwiremu eirindiro ry'enyamaishwa erya Semuliki National Park. But we know now that Harriet is in lands, I think she's going to speak to government and we shall have a voice there. Then our people who have never been compensated are going to be compensated this time. That's a great expectation we have. My message to His Excellency is that he has answered the plight of Banabuwamba and Bundibugyo at large. Our plight is answered that we have adequately now represented. We are in both government and cabinet and parliament. Edward Kifunga, omuhandiiki wa NRM ahabwa Bundibugyo naagira ngu aine obwesigye omu beebembezi abasya ngu nibaija kubateeraho oburyo. Because with the skills of Ntabazi, I know she's good at lobbying. She's a profound cadre of NRM. She can at least continue where she had stopped to also lobby for Bundibugyo to have a factory that can have value addition to our product of cocoa. And that is very key for Banabuwamba. Gashakwa Jonan Tusingwire. Webare Jonan Tusingwire. RDC wa Mbarara district arabwira abeebembezi okurekyeraho kwejumbira omu kwiba amatungo g'abatuura omu mwanya gw'okubahwera okugarinda. RDC agambire ebi aha kutongoza okukora enguuto ishatu omuri Kashari Mbarara district. Enguuto ishatu ezitongoziibwe kukora harimu orwa Bwizibwera kurabira Mabira okafumukira Kitookye orwine oburingwa bwa kilomita 13 n'obutonyezo 5 kandi orw'okumaraho miliyoni 800. Hariho n'orwa Nyampikye okurabira Ruhunga orwa kilomita 3 n'obucweka 5 orikuza kumaraho miliyoni 45 n'emitwaro 9, na n'orwa Rubindi Kashare orwine kilomita 19 kandi narwo niruza kumaraho miliyoni 65. Nyampikye Ruhunga Road rwingana kilometers 3 n'obucweka 5, kandi tuplaningire kugradinga, tukashapinga, tukakora spot graveling ya 1 kilometer, twatamu na lines na za culverts za 600. Major ni byebyo, kandi rumazeho miliyoni 45 n'emitwaro 91. Ngira ngu twakutandika grader ko erakire neija kugaruka yaneeraba omu kicweka kyawe oreebe ebindi bikorwa. Ekyamuheru, nitubashaba, waba oine ebihimba byawe byayezire haihi n'omuhanda, kyaba nikibaasika kubikuraho, wareeba ngu grader neebaasa kwija kubishuka itaka, obikureho. Abatuura bagambiire RDC ngu n'obu barabe babakorera enguuto, abashuma b'amatungo babanyangarize ngu kandi barimu n'abeebembezi. Kuba amatungo g'abantu, muzehe nakuha esente ogure ente, ogure embuzi, omushuma aija kukora ki? Ninza kuguma nza kuziika nti nyije na lisiti tonerebo chairman rwa bintu by'abantu. Hati tiine eki naza kutiina, because that is the good message. Tinkugambira nti mutabani wa nanka rwa nte z'abantu tokuzirgaho. Omu kubagarukamu, RDC Nuwagira Nicholas agizire ngu enshonga egyo bagimurekere. Chairman waki, chairman w'egomborora aruga nte z'abantu, aruga amatungo g'abantu. Ekyo nyena ngu nkigambe abokuba abantu mbetombwitwa omu ofisi yangye ngu chairman RCC yamara ente z'abantu na gurupu yeye. Abatuura basiimire gavumenti ahabw'okubaijuka ekabakorera enguuto. Nayemerera kusiima omurimo gurimu gukorwa aha ruguuto rwitu orwa Kashare kuruga Rubindi. Ninsiima gavumenti ya NRM ahabw'okugira ngu eteekateekireho. Bagaba Gideon, kandi ninsiima gavumenti n'abataka bangye boona ahabw'okutukorera oruguuto rwitu, kandi niruza kutuyamba munonga okutuheereza obuheereza ahabw'abarwaire kugyendera omu bwire bakaraguza. Gashakwa Evans Taremwa. Bare Evans Taremwa, reka tuhomereho nitugaruka n'agandi amakuru. Kuruga Goma ogu gutebeekanisiibwe ba Swift Initiatives Limited omu Kyayi Kakye Kambarara okutandika n'ebiro 26 eby'okwezi kwa mukaaga okuhitsya ebiro bitaano eby'okwezi kwa mushanju omwaka ogu aha Main Gate n'enkumi ibiri zonka n'okureeba enyamaishwa n'enkumi ibiri zonka abaana b'amashomero aha Main Gate eshiringi rukumi kandi okureeba enyamaishwa nazo ni rukumi zonka mbwenu ab'amakorero amahango hamwe n'amakye aba za banks, telecom companies, za kampuni ezirikukora eby'okunywa, abahingi, abatungi n'abariisa, abarikukora eby'emikono, abarikushuubura emyenda, enkaito, ab'amabaara, amahoteli n'abarikwosa za muchomo, amashomero n'amatendekyero, mwena nimwetwa mwije mureebe enyamaishwa, engamiya, embaraasi, oruziramire, obunyankogote, maaya, gonya, n'engyeya, baboon, abaana mwaryamu, face painting, swimming pool y'abaana, bouncing castles, reero saakasi nsya y'omurembe, egaari y'omwika y'abaana. Orikwenda kubuukinga, akasimu nooti 772 46 86 86. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezi emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura school fees z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fiizi. Obwe n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura school van. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na van y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe nyiga star emwe mukaga itaano star munaana nooti hash ninga koresa MoMo app. Mommy. Yes? At school, abalala baba ne Everyone crunching, crunching. Nange ku mulimu nga nkola. When I'm watching my kazannyo. Ndabye mu bbaga ya daddy. Anti ku highway nga nvuga. Sisumagira ekyo shuwa. Ii, kati nange bampakingire Psalms. Hani omwana muwe. Get your favorite packet of Psalms from a shop or supermarket near you and crunch. Get yourself a packet of Psalms and start crunching. Psalms, taste the difference. This June, step into a bigger entertainment experience with more to love on us. We're talking more drama, more action, more unforgettable stories, all waiting for you. We're opening up our world of entertainment so you can view more. Okay. This June, pay for your current GoTV subscription and we'll upgrade you at no extra cost. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab, and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma, or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. And that's it for today. Till the next episode. Bulodinga like a daily bando, like a daily bando, like a daily bando. Omuliro nguwulira muli mu mutima gukankana like drums. Kalakata, kalakata, eno endongo eyakusabula. Mikono juu, free your fire, free your fire, free your fire. Tandika eizooba ryawe na ABC Dent Nourish Fresh Up Fluoride Toothpaste. Ogire akasheko eizooba ryona. Omubazi gw'amaino ogwatongoziibwe aha mutindo gw'ensi yoona kandi gukahangura omudaari gwa People's Choice and East Africa Award. Nigukuuma akahoho k'omu kanwa karungi, gweza amaino, gwita ekikooko ky'omu maino kandi gugazibira okurwara. Kozesa ABC Dent narishi Fresh Up omu birengo bitari bimwe na bimwe ebirimu White Gel, Herbal Mint Gel hamwe na Red Gel. Buri ka box ka ABC Dent narishi Fresh Up noshangamu brush y'amaino eya busha. Gushangye omu maduuka goona omu ihanga na burengyerwa-izooba bwa Africa. Tunga ABC Dent narishi Fresh Up ahabw'akasheko akakusingayo. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro and Mbarara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. There's a new way to keep your breath fresh all day. Introducing Movit All Day Toothpaste, meant to give you powerful night gum defense and teeth whitening. The charcoal flavor gives you deep cleansing and power stain removal. And the herbal delivers natural strength for healthy, confident smiles. Choose Movit All Day Toothpaste and enjoy freshness all day. Omuganda amakuru gavumenti yatongoza purojekiti y'amaizi marungi ag'enshekye omu disiturikiti ya Kibaale kandi egi n'emwe aha ntebeekanisa z'okurwanisa eibura ry'amaizi omu disiturikiti egi ahu abatuura batwire nibakoresa ebyagaana. N'erya Mwana n'erya Mwoyo Muhikiriire. Purojekiti egi neemanywa nka Hakasalaba Water Supply System kandi ni purojekiti ya gavumenti ekozirwe okureeba ngu ekizibu ky'eibura ry'amaizi kyahwaho omu disiturikiti ya Kibaale kandi neeteekateekwa kuganyira abantu barikurenga 5700 omuri Matare. Ekigendererwa ky'okutongoza amaizi ganu kiri ky'okumaraho eibura ly'amaizi Hakasaraba. Hakasaraba kiri kiikaro ekirimu businesses nyingi, ekirimu amasomero, ekirimu amarwaro agakwetaaga amaizi. Amaizi ganu aga Hakasaraba tutakombekera amaizi baye nibasigikirra kuba baine tanks, water tanks, baine shallow wells kandi niturora shallow wells zinu zirimu ziri contaminated. Omu kutongoza purojekiti egi, omuny'ishengyero wa Buyanja East, Dokita Emily Kugonza, obaire ari omugyenyi mukuru ashabire abantu okukoresa kurungi amaizi aga. Very important to us. People and animals need water to drink. Children need water to bathe and wash their clothes. Hati amaizi ganu gaamara kwija, obwomeezi bw'abantu ab'ekicweka kinu n'abo abaraijamuga nibwija kuba nibwongera kusemera habwokuba amaizi gali meecumiho, gaakwikibwa habwokuba g'enseke ezigaleesire kuruga nambari gaasangirwe hati gali hanu omu tawuni. Hati okuba n'amaizi maingi nikiija kwongeraho obuyonjo. Eki bakibagambiire kurungi, amaizi ganu g'okusasulira baitu akasente akataito. Munywe amaizi amarungi kandi mube bomeezi, mukole emirimo y'enkurakurana ey'entahya. Amaizi aga gakwatsiibwe aba Mid Western Umbrella of Water and Sanitation okugareeberera. Eky'okubanza ekihango munonga n'okugira ngu nitwija kwongyera amaizi ahi kontrakita atabasize kugahisya, ekyo n'eky'okubanza. Ekyakabiri mwena mwahurira ngu ahi twaza kutandikira kureeberera aga amaizi haaba hariho connections nkye. So nituteekateeka ngu ogu mwaka gutakahweire, connections niziza kuba zaarengire omuri igana. Omugandi, abeebembezi batongoize okutandika kwombeka amaizi g'enshekye omu muruka gwa Nganiko omu gomborora ya Nyabani omuri Kitagwenda disiturikiti kihwere abantu okurekyera aho kukoresa amaizi g'amarofa. Amaizi aga tukukozesa ago Nigakutalibaniza habwokuba nitugya iziba tumara esaaha yoona tutakatahire maizi. Kwonka obwire obwingi nk'obwire bw'omushana nigakira kuba nigaburabura obundi gatari kurungi tukafunaho nk'omu bwire bwa. Amaizi aga nigaza kwombekwa aba Water for People bakwatanise na ministry y'amaizi n'obuyonjo kandi empatane ekwasiibwe aba kampuni ya Rubex Technical Service Limited kugombekyera omu meezi 3 gonka. And then we shall have chlorination unit, we shall install the pump which is supposed to take water to Kahenda, we shall lay a distribution and transmission pipeline, we shall have the 3,000 liters tank to serve the villages of Kahenda, and then we shall build information and monitor the project performance for a 6-month period. Amaizi twagabona kandi turasima Water for People, ekitongore ky'empabuwezi abo kutunywanira bakaturondera empiha z'okutandika z'okukoresa kukoraga amaizi. Ekikuru munonga kandi abantu baitu baza kubona amaizi marungi, endwara zaza kucendera, nk'endwara nka kolera, typhoid n'ebindi. Kandi nka district kyatuha omuhimbo munonga ahabw'okuba Water for People niyo esente, kandi tumanya ngu aga amaizi gamara kukwa gaza kuyamba abantu bingi. Entebeekanisa n'ey'okugombeka omu byaro ebirimu Kagorora A na B, Kahenda, Kemihiko B na Nganiko C n'ebindi byaro. A contractor that will embark on an extension of piped water scheme to our people. This arrangement will increase the water coverage from the current 62%, especially in the case of Nabani sub-county, to 70%. And as a district, we are very grateful to Water for People for supporting us. Gashakwa Thomas Tumwebaze na Anthony Atwine. Hariho omwana washangwa aferire omu bedi y'emiti omu Kashanyarazi Mbarara City aha ruguuto orukuza Kabale. Ogu nateekateekwa kuba ari street kid kandi ori hagati y'emyaka 8 kusya myaka 10 y'obukuru, kandi abamwisire bamuhutarize. Tutayinza okubalaga abeewaabwe. Chairman ajja mugenda mpola amulabe. Omugenzi Mukama Muhumuze omubusinje. RDC w'orurembo rwa Hoima Badru Mugabe yatongoza izaariro eri gavumenti eyombekyire aha erya Karongo Health Center ya Kashatu omu division ya Hoima West. 5,900,000 nizo zikoresibwe okwombeka irwariro eri. Emirimo y'okwombeka izaariro aha irwariro rya Karongo Health Center ya Kashatu omu division ya Hoima West omu rurembo rwa Hoima ekatandikwa amahiga ya UPDF Engineering Brigade omu mwaka gw'e2024 omu kwezi kwa 6. Ya Karongo mu Hoima West Division. Completed it some good time back, but today that's when we couldn't. We failed to have time to hand it over around December, November, since all the stakeholders of the city were up and down. So it's not that we finished it today, no, we finished it some time back. This job, as you have seen, we have done it to the standard. We used solid concrete blocks. We used the 16mm iron bars. It has beams, it has columns, the concrete is reinforced. The roof is 8426 gauge. Captain Eunice Ntegeka orikukurira za project ezirikukorwa amahiga ya UPDF Engineering Brigade nagira ngu nibaza kwombekaho n'omwanya ogurikunagwamu oburofa hamwe n'oburaro bw'abashaho. Soon you have been added 300 million whereby we are going to put a twin staff house, VIP and placenta pit for the same facility. Also, that VIP and the twin staff house are standards. We are roofing using steel, not timber. We are going to construct it using solid blocks. So whatever you are doing is permanent thing. You never see any crack. Ekyombeko eki bakitairemu omwanya gw'okuzaariramu, ah'okukyeberera abakazi endwara z'omu bicweka by'ekihama, omwanya gw'okutamu abaana abazairwe batahikire, ah'okugyemera abaana, omwanya ogu abakazi baaheza kuzaara n'endiijo. We went ahead to thank the leadership of Hoima City to have supported this kind of project. It cannot just come by itself, so it means people loved it somewhere, somehow. So we really appreciate and we request to love another thing which is of this nature again, because we are still lacking a lot as we can see. Badru Mugabi, ori RCC w'orurembo rwa Hoima aha mukoro gw'okutongoza ekyombeko eki ekimazireho miriyoni 590 yasiima gavumenti okutunguura eby'amagara omu kyanga eki. And this is part of the process or the transition to improve and upgrade this health center from a health center 3 to a health center 4 as by law established that requires every constituency to have a health sub-district, which is a health center 4. This handover gives us the opportunity to see the good workmanship. This building was constructed very well with very good standard materials, and we believe it will perform the function. Eirwariro eri niriteekateekwa okutunguurwa okuba erya divijoni ya Hoima West. Gashakwa Ambrose Nuwagaba Katoto. Omu makuru ag'eby'emizaano, abazaani ba tiimu ya Mbarara City eriizooba baatandika kwetebeekanisiza empaka za Ankole Cup ez'omwaka ogu ezirikwija kwigurwaho omu butongore eizooba ry'Orwamukaaga. Tiimu egi yaagiraho omuzaano gw'omukago ahu abazaani ba Nyamityobora Select omuzaano gwaba aha kishaayi ekya Kakyeka. Omuzaano gw'omukago ahagati ya tiimu ya Mbarara City erikuzaana omu mpaka za Ankole Cup erikureetana na tiimu ya Nyamityobora Select FC gwaba guri ogw'okutebeekanisa abazaani kweteekateekyera empaka za Ankole Cup ezirikwigurwaho omu butongore Orwamukaaga oru. Omuzaano ogu gwahwa goolo ibiri aha zindi kandi bamwe aha bazaani ba tiimu ya Mbarara abaagwetabamu barimu Clinton Kamugisha, Saddam Nasir, Sane Kaija, Brian Mugume hamwe n'abandi kandi bo ba kansara batari bamwe na bamwe okuruga omu rurembo Mbarara City oteireho n'abahagizi baahika aha muzaano ogu. For the fourth, for the last edition Mbarara City ekagiraga preparation nk'egi noshanga nibaguma nibakizamu batakyetebeekanisiize kwonka nindeeba ngu Mbarara City eriizooba Mbarara City ya edition egi sure eri prepared enough competinga omu teams ezirimu. Nimbeeta mwena buri omwe weena kandi ngaruka nkora nyeta abahagizi abaine eki barikubaasa kukwatiraho aha tiimu kureeba ngu tiimu n'eyaitwa. Mbarara City yaakora gye naanye nimba nkozire gye naiwe nooba okozire gye. Aba baasiima entebeekanisa eziriyo nizikorwa okureeba ngu tiimu egi yaakora kurungi kandi baashaba abanyambarara City okukwatiraho tiimu egi. Abantu baitu ba Mbarara City niinyenda kubahamiza ahari oru mwije fifth edition nituzagifuna munonga ahabw'okuba abazaani baitu hati ababaire nibazaanira za districts ezindi hati boona boona bari aha tiimu yaitu kandi ekirungi itwe nitwe city ya region yoona eya Ankole mbwenu ahari oru city neeza kuba eri city against all the districts. We expect ngu twagumizamu na these friendlies, league ku zihweire nitumanya ngu okuhika obwire kuhika aha Monday oba Saturday nituza kufuna abazaani abarikubaasa kurepresentinga Mbarara City omu championship egi ei turiyo nituzamu. Mbarara City eri omu guruupu ya kashatu omu mpaka ezi erimu Kashari Mbarara District, Rwampara na Isingiro kandi omuzaano gwayo gw'okubanza nigwija kubaho ebiro munaana Orwokubanza orikwija erikutaayisa Kashari Mbarara District aha kishaayi Nyakayojo. Ndi Edwin Ram ahabwa TV West. Agacencwire. Mwebare abareeba amakuru gaitu eriizooba twabebaza aba Gashaka mwebare kandi na na boona aba bari omu process y'okusyaho amakuru aga waana gakusyaho na Mbabazi Charity na Sunday Brian nitwenda kukwendeza okurara kurungi agandi gategyereze nyenkyakare. Eshaaha zaaba ishatu z'ekiro na. When you don't use MoMo, you get insulted by strangers. Save yourself from insults. Use the MoMo app or dial star 165 star 3 hash to pay and enjoy zero charges below 5k. That's the power of MoMo. Ekirikurataho. Bannayuganda mwenna mwebale kusiima aba Kyogero Herbal Products olw'okufufuggaza endwadde z'ensusu zonna. Tunyiriza abato n'abakulu era basiimye empeereza yaffe. Tuleese ebipya ku katale. ABC Dent na Fresh Up nibikuheereza akaho karungi munonga. Yejumbire omubazi ogwa ABC Dent na Fresh Up reero oyeyongyere okusheka omu bantu otaine kwetiina aha kasente kakye munonga. Oku mbireeba neekuhikibwaho. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkukorera, Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Puroguraamu Oku Mbireeba Musiibire gye baasebo na banyabo abarikundeeba. Embogo n'eky'okunywa kirungi munonga ahabw'okuba nikyo kirikubaasa waaheza kunywa embogo okahurira enda yoona yaatebeekana. Kandi enda egyo ei orikureeba ebi turikutamu byona nikyo orikureeba ngu ku turikuza kurya tubanza tushaba Mukama ebyokurya ebyo obyeze ahabw'okuba enda neebaasa kwanga ebyokurya. Yes. Nyowe hariho ebyokurya nyowe tinkagumirwa, tinkabaasa kugira ngu naagumirwa omunda naki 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 aa because I know hariho ekyokurya eki nkumanya ngu eki naakitamu direct nikirabamu. Nahabwekyo enda, enda neselectinga hariho ebi etakwenda. Now hati obundi ku orikuba waarya waaza aha bugyenyi waarya eki waarya eki, ekyakubaasa kukutereeza enda yaawe n'embogo. Iwe nywa embogo waheza kurya ebyokurya byawe efe nensi enanansi eshabwe just iwe tayo embogo embogo yo nokoraki nokuza aha mutwe ekabitereeza ekabingamu ebyo ebikuza kuteganisa okatereera siringi rukumi akacupa wahurira ngu ninyingi mbwenu erizooba niinyenda kugamba aha magara amagara g'omuntu haza agakwatiraine n'ebyokurya ebi ebi naningamba eby'embogo imwe mwena abakukora embaga Abakukora embaga hariho ekintu kimushemereire kutwara nka priority, food. Food, F-O-O-D. Even omu maka ganyu, tihariho omuntu arikunda eka yaawe, tihariho omuntu arihurira byona ebi waatebya, tihariho omuntu ariijuka n'omwanda kuza owaawe yaatariireyo. Tihariho omuntu ariteekateeka ngu akataarayo owaawe waamwisha enjara. Mbwenu muraabe nimukora byona byona byona, make sure abantu mwabaisha njara. Abantu erigyenda bakarwara. Kandi Ruhanga yapikingamu hariho abantu batagamba. There are people who cannot complain about food. Kandi yataho abantu yagira enjara akugamba nkaitwe. Bishi enjara ka yatwita. But there are people who cannot. Wanyetegyereza? Even among my people I stay with, the people cannot kugira ati enjara yanyita ono otigwire naguma wayoma eminwa. So ekintu ky'okurinda omugore ni kirungi. Kwonka abantu baija shaaha zingahi? Tokubaasa kweta abantu okugaita okwaba shaaha ina. Abantu wagira ngu baija eshaaha mukaaga. Hati abagore zahika shaaha ikumi. Ahabw'okuba abantu obeetsire mutaanise kandi mugume mushome kaada bareke kukweta shaaha ikumi okaija shaaha mukaaga. Actually obuuza shaaha mukaaga toshemereire kuba nootaha n'omu kidaara ahabw'okuba aho ori ayidiwe. Embaga eregye ngu reception neetandika shaaha ikumi iwe shaaha mukaaga nooba nooza hi? Embaga tiyokwakiira abantu abataine hokuza no go somewhere kuzireka eshaaha ikumi kwonka abantu babeeta mukaaga abagore bari omu bishushani abagore baaza kuhuumuraho shaaha ikumi abantu batakariire that's not proper yes nahabwekyo mugume mu consideringe abantu kubariize abantu mwabeeta kare let them eat kada Abantu baija shaaha mukaaga kigara bakiza abantu bareke kwitwa enjara. Ahabw'okuba omuntu yaayitsirwe enjara tihaine ekintu ekirikugaruka kubonera. Yes, mukurukayo omu mbaga baatwitsa enjara. Eh, bishika waija kare, ah, ah, nyowe byantama. Eh, MC ya naayomba, ebyoma nibiyomba. Ahabw'okuba abantu waaba noogaaniira itwe ba MC, waaba noogaaniira abantu bati baine enjara, neeba eri sound. Hee mbwenu nyenda kubagambira hakaba hariho omushaija bagire ngu nkogu nagamba ki because the brain eriyo teine kintu ekyekwenda kukuhurira kyona nenda kubanza yatunga amaani yatunga oxygen eh? Now murebeke ngu abantu timwabaisha nzara omu maka ganyu na n'omu bugyenyi bwanyu allow people to eat ebindi ebyasigara nibiza kukurataho okurugirira card. Kwonka ku baraabakwetsire, kandi nikiba nikimanyisa ngu ku baraabakwetsire shaaha ikumi, egyo ti kyamushana, aa, egyo ni dina. Go somewhere, eat, obe noomanya ngu abagyenyi baija, reception yaaba eri shaaha ikumi nikimanyisa abagore ku baaza kwija kushaba, nikimanyisa ngu ni shaaha 11. Nka Kampala nikwo ndikubireeba. Iwe noobireeba ota? Oku mbireeba yaaba neekuhikibwaho. Oine embogo ka naaba murungi, ai bambe ninkorera, Ai Mukama wangye, okagarukamu eshaara zangye. Hati mukyara. Wangye mwami. Noomanya abaana nibagarukayo aha ishomero kandi ebintu bikiri kubi. Ahabwaki otakutwara ekicweka kya fiizi aha ishomero rya juniya reero ezi emotoka tukazishashura bwanyima? Mwami wangye, ahabwaki tutakushashura nitukozesa momo? Niho turikutungira omugisha gw'okuhangura sukuuru fiizi z'omwaka gwona n'ebindi. Kwonka nabwo noobaasa kushaba looni ya fiizi. Obwo n'amashomero agakyejumbiremu nigabaasa kuhangura sukuuru vaani. N'amazima, singura school fees y'omwaka gwona n'ebindi bingi. Tunga bingi ahabwa MoMo na van y'eishomero ahabw'okwejumbiramu. Noobaasa n'okushaba looni eya school fees. Ekyawe nyiga star emwe mukaaga itaano star munaana noti hash ninga koresa MoMo app. Hallo mikwano gyange abagalwa nnyo mwenna bannayuganda, njagala okubaaniriza mu lukungaana luno gaggadde olw'ensi yonna olukwata ku mwoyo mutukuvu ng'ennaku z'omwezi 22 okutuuka nga 24 mwezi guno ogwa June wano ku Miracle Center mukama wagenda okukola ebyamagero kubanga aboogezi baffe ye Dr. Pastor Benny Hinn ne Dr. Kenneth Copeland bagenda tusomesa ebikwata ku kukkiriza obuyinza bw'omukkiriza ate omwami Copeland yalagula nti guno gwe mwaka ogwa big fix oba okuyungibwa okw'ekika ekya waggulu. Mukama agenda kukupanga, Mukama agenda kukuyunga, Mukama agenda kukutuusa w'otatuukangako. Ne Dokita Paul and Betty Enenche n'abalala bangi nnyo. June nga 22 okutuuka nga 28 wano ku Miracle Center Ground, abaweereza ba Katonda bonna mu buli nsi yonna, tosubwa muganda wange, guno gwe mwaka ogw'okukola ebya naggwano, guno gwe mwaka ogw'okuwangibwa w'oteekwa okuwangibwa. The year of the big fix. So n'olwensonga eyo jangu olabe ki Mukama kyagenda okukola tekibangawo. Mukama akuwe omukisa. Looking sharp has never been this easy. Welcome to Bright Suits. Be your own level. Located at La Grand Mall, High Street, Barara, Level 2, Shop Number 5, right in the same building with Equity Bank. At Bright Suits, we customize premium office wear for both men and women, plus wedding suits, graduation suits, Kawunda suits, and more. Whether you're dressing for business or your big day, we've got the perfect fit for you. Call us today on 0751 075 108 or 0777 081 196. Follow us on Instagram and TikTok at Bright Suits and check out Taylor at Omubazizi on X, formerly Twitter. Bright Suits, be your own level. Live from Nairobi, this is Focus on Africa on BBC News. Our top stories. Malawi joins the list of African countries evacuating its citizens from South Africa following anti-immigrant protests as police investigate the deaths of two Mozambique nationals. They just chased us away. They didn't ask us that we have a documents of not. Just chased us away. So like a dogs. Tanzanian President Samia Suluhu Hassan is on a three-day state visit to Russia, the first by a Tanzanian leader to Moscow in more than 50 years, as criticism mounts over the country's disputed 2025 elections. This is a chance when we have time to discuss the forthcoming development for our countries. Also in the program, internal documents seen by the BBC show that British oil giant Shell pumped oil through a Nigerian pipeline for years, despite evidence of pollution. That's why we're asking that whatever way Shell and the federal government can compensate this community, this Bile Kingdom, we deserve it. Well, thank you so much for joining us on Focus on Africa. I'm Jewel Kiriungi. We begin tonight's program in Southern Africa, where Mozambique and Malawi are the latest countries to announce plans to evacuate their citizens from South Africa. This follows weeks of violent attacks on foreign nationals in the country. Authorities in Mozambique say given the volatility of the situation, which includes demands by anti-immigrant groups that certain categories of foreign nationals leave the country by 30th June, the scenario is expected to worsen. At least 9 people have been killed in the last 5 days. There are an estimated 300,000 Mozambican nationals living in South Africa. 300 have already left the country, and the remaining are in a safe house in the coastal town of Mossel Bay, awaiting to be repatriated. Over the last few years, South Africa has witnessed a rise in anti-immigrant violence, with authorities saying that repatriation of Africans to their respective countries is not the solution. Those affected are currently being housed in government-run community shelters. Here's Jonah Buyoya with that report. In South Africa's Western Cape, foreign nationals are on the move again, chased from their homes as protests against undocumented migrants intensify. Community centers now serve as shelters, offering food and a place to rest. But the trauma of displacement is raw. The people, they just chased us away. They didn't ask us that we have a documents of not. Just chased us away. So like a dogs. So that thing's unfair because actually I'm a human being. The protests come as anti-illegal immigration groups set June the 30th as a deadline for foreign nationals to leave South Africa. Local volunteers and ward councillors are trying to ease the burden, but many say the losses are already too great. So if maybe the government, they can speak with our government also to beg, maybe we can find a transport and anything to go home. It's better. even to go without anything because we are lost already. The thieves, they are taking already all our stuff at home. So we don't have anything. But it's better to go home without anything than to lose our life. In the community, they were like Somalians, Malawians, Zimbabweans, Zambians, Congos. Yeah, so many of them fled. Others, they are still there living, but they are looking inside their houses. Authorities say the centers will remain open as long as needed. South African President Cyril Ramaphosa is concerned about his people taking the law into their own hands. We must never give in to violence, to xenophobia, and to vigilantism. Rising unemployment and poverty have fueled resentment, with protesters demanding mass deportations, halted refugee applications, and prioritization of local hiring. For the displaced, the future is uncertain. Safety found only in temporary refuge, while home feels further away than ever. Dingindaba, Jonah Buyoya, BBC News. Well, Malawi says it will also help repatriate citizens. The government says support will be provided to those who have voluntarily requested assistance to return home. The BBC's Mayeni Jones has been following this story. She told me more about the latest response from the Malawian authorities. Well, in a statement that they released earlier today, the Malawian authorities said that they have been following developments in South Africa over the past few weeks, particularly those relating to protests against illegal migration here. They also said that they've been engaging Malawi diaspora groups here in South Africa, as well as the South African government, to find out what exactly has been happening. And they say as a result of those engagements, they've decided to start a voluntary repatriation service. They haven't said when or where this will take place or how it will take place. They say they will communicate the details of this exercise with the public once all preparations have been set in place. But their statement was to advise any Malawian citizen that wants to go home that they can contact the consulate or the embassy to get more information. And finally, they also cautioned Malawian citizens not to be duped by anybody that might be said that they're acting on behalf of the government. So what has the mood been like in some of the cities that we have seen anti-immigrant protests over the past few days? Well, anecdotally, we know that there certainly seems to be a sense of fear among some of the immigrant communities here in South Africa, particularly because this group called March and March, which describes itself as a citizen-led movement against illegal migration, has set a June 30th deadline for all illegal immigrants to leave the country. Now, this is an unofficial deadline. As a matter of fact, the government has reiterated that they haven't set any such deadline. But I think the fear amongst some immigrant communities here is that that date of June the 30th might lead to an uptick in violence against immigrants or anybody who's perceived as being foreign. Well, Malawi is not the only country that we are seeing repatriating its citizens. We saw Ghana and Mozambique repatriating their citizens as well. What does this mean for South Africa? Well, I think it seems to suggest that South Africa has fewer friends in the region than one might have thought. As I've mentioned earlier, no official statistics have been released yet as to the number of people who've been affected by recent violence. And so it's really hard to gauge how widespread and dangerous and violent it's really been. But regardless of that, we're seeing different African governments issuing statements saying that they want to repatriate citizens and they want to make sure that their citizens are safe in South Africa. I think that South Africa's history of previous violent, xenophobic periods might be informing some of these decisions. There's also been a lot of messaging spread on social media, some of it based on the latest protests, some of it based on previous ones that might be feeding into these concerns. And although these countries say they've been engaging the South African government diplomatically, there's still this concern there. They clearly haven't been satisfied with what these engagements have brought out, and they've decided that it's time to provide their citizens with the option of leaving the country if they want to do so. It's unclear whether this shift is permanent, what will happen after this deadline of June 30th. But at the moment, I think it's fair to say that South Africa's relationship with some other countries in the region at the moment is strained. After more than 5 decades, Tanzania's President Samia Suluhu Hassan is in Russia on what officials are calling a historic state visit. The trip comes at a time when relations between Tanzania and some Western nations have become increasingly strained following criticism over its handling of human rights issues. President Samia and her counterpart, President Putin, are expected to hold talks on trade, investment, energy, and broader bilateral cooperation, while also attending the St. Petersburg International Economic Forum. The visit is being closely watched as Russia seeks to expand its influence across Africa. Here's what Tanzania's President Samia Suluhu had to say. This is a chance when we have time to discuss the forthcoming development for our countries. But before that, I must thank Russia for the greater contribution which they provided during the African liberation. So what does this trip mean for Tanzania? And could it signal a shift in the country's diplomatic priorities? Well, I spoke to Nicodemus Minde, a professor of international relations, and asked him how the visit has been received in Tanzania. On one hand, from a foreign policy perspective and a state-led state lens, it's seen that it